Rimarinchik. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, Revista Semanal Rimarininchik. Ama llulla masuwa majella matallatachipa uqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chayaykamuchkanchik riki Rimarinichik nisqan programallanchikwan kunan 29 agosto killan mama punchakuna ripukuchkanña minchallaña aviaconqa riki aw minchaqa ña riki septiembre killaman yaykullasunchik bien apurawan riki willakuykuna wawqichallay panichallay kay punchawpi. Bien, willakuy, willakuy chayamun, a ver, maskaykunasunchik, ajá, los waykis en la sombra. Bueno, chay waykiskunaman chay rimasunchik, pero esto ichaqa kay Petro Perú nisqanmanta wawqillaykunapani. Petro Perú también que chinkachiyta munachkanku paqwaychata, porque kay Petro Perú competencia kay llapa empresas extranjeras nisqanpaq. Ya, chay empresas extranjeras paykuna munanku riki wawqillaykuna panllaykuna dueño llapa imawanpas kayta. Mana paykuna munankuchu chay competencia nisqanta. Mana munankuchu. Paykuna imata munanku? Munanku qullqilla ganakuyta, llapa llaqtakunapa llapa recursos nisqan chayta suwakuyta, apakuyta, qhipikuyta y mana chay competencia nisqanta munanchu, porque kay Petro Perú wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyunchikpi competenciata riki rurachkan chiqaptapuni, hasta grifokunatapas ruraytaña munachkanku riki aw. Y pero ichaqa kunan nichkan chaypi llamkaqkuna quiebra. Machu mama Boluarte kay wichqarunqa kay Petro Perú hinaptinqa an qullqinmantam pagarunqa nisparaq amenazachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq chayta ninchik? An director de la empresa Petro Perú. Pitaq chay pero directorio de la empresa Petro Perú? An chay Aeroperú, chay aeropuertota rik Chino Fujimori tiemponpi rik wichqarurqa chay actual director wawqillaykuna pallaykuna. Pay riki chay kay Aeroperúqa manam valenchu, este ay kay llaqtanchiktam wakchayman apachkan empresa paqway ni pérdida pérdida chayta rantikurunku chay empresa mexicana nisqanman, empresa mexicana rantiruspan wichqarun paqwaychata, porque rantispanqa nirqa ñuqam chay Petro Perú nisqanta riki mantenipusqaykichik hinalla existinqa, pero ichaqa ñuqa dueñoyasaq nispa riki aw, ñuqam dueñoyasaq, ñuqam riki qamkunapaq riki kay hinalla kay empresata waqaychasaq nispa rimarqa. Ranti ura rantirun hinaspa kamachalla wichqarun hinaspa bueno liquidación nispa ruwan chayta wichqarun hinaspa empresanta churaykamun ni empresanqa llamkanpaschu. Como manaña kanñachu este empresa bandera peruana nisqan kay empresa aérea hinaptinqa chay rantikurunku LAN Chile nisqanman llapa Alto wayranchikta. LAN Chile kunanqa dueño llapa wayranchikwan kay Alto Pachawan wawqillaykuna pallaykuna. Igual kay Petro Perú, Petro Perú tantayta Castillo riki repotenciación nisqanta rurallarqa riki aw. Y chaytapas kunan kay fujimorismo wichqayta munachkan, porque fujimorismo totalmente llapa imanchikpas rantikuqmi, hasta ñuqanchikkunatapas rantikuachkanchikmi. Wakinqa rantikusqaña kachkanchik, wakinkunaqa manaraq. Pero manataq dueñoyuq kanchu, ni cuentatapas qukuchkanchikchu. Chaqa niraykichikña tupachispa kay asuntopiqa imaynam uywachanchik kan iskay clase aw, wakiqmi kacharisqa uywachanchikkuna alto urqu lawkunapi aw, chay llamachanchik alpacachanchikkuna kacharisqa purin riki mana watasqa aw, y kay uraylawpiñataq uywakuna kawsakun todo watasqalla aw, chay watasqakunaqa kanchallapiña chakraman yaykunanmanta watasqa waskawan utaq corralaykusqa kunan kachkanña riki aw, corralanapaq llapa haytukuna especial haytukuna riki chayta ña riqsinku, por ejemplo kay Putaqa, este Quchapampa, Rosas chaypi kaqkuna yachanku imayna uywayta wichqaspalla riki aw haytuwan wichqarunku. ¿Ves? Entonces chayna kachkanchik ñuqanchikkuna mana kay watasqa hinaraqchu, sino kachkanchik como chay alpacakuna, alpacakuna dueñoyuq riki aw, pero ichaqa cada uno riki purunchapiraq anchayna kachkanchik cada uno purunpiraq, chaymi ni cuenta tukunchikchu ni dueñoyuq kasqanchiktapas. Dueñoñam kachkanchik wawqillaykuna rantikusqanchik chaytam lliw paqwaychata kay Fujimorismo rantikuyta munachkan riki. Kay mama Boluarteta utilizachkanku imapaq astawanqa riki paynintakama chay rantikuy kay Perú suyunchik tukunankupaqyá, porque kachkan asllañam empresakuna como Petroperú, kachkan este yakunchikkuna, Sedapal o sutiyuqkunapas kachkan chay y ima salud y colegios chayllañam kachkan Estadopa makinpi, salud. Aunque saludpiqa chay nanqa ima sutin atención iskay riki aw, kan privado, kan estatal, kan EsSalud nisqan, kan sanidad policial nisqanpas aw, chay riki. Mientras kay yaqa llapanpi kan privado aw, sistema de seguridad nisqanpipas chaqay aw, los AFP chayñataq ONP nisqa aw, kachkan iskaynin. Igualito wakiqkunapipas siempre kanan competencia riki, pero manañam chay estado hapinanta munankuñachu, lliw chay rantikusqa kachun. Estadoq impuestota cobraspallaña mantenichun llapa llamkaqninkunata, congresonta, presidententa y wakiq algunos funcionarios nin paykuna. Lliwchata rantikuwasunchik kay estado. Chaypaqmi riki kay tantos millones de préstamo a través del Banco Mundial, a través del Banco Interamericano, Vita, chaynintakama qullqi chayakamun. Chay pandemiapaq pachak wata rantikusqa kachkanchik. Tayta Vizcarrawan rikawan, Vizcarrawan rantikuruwanqanchik pachak watapaq. Ya, rantikusqaña kachkanchik wawqillaykuna, panchallaykuna. Y chayta pagananchik ñuqanchik. Aunque claro, mana cuentata hukunchikchu, qam nichkanki manam paganichu nispa, pero chaypaqmi chay impuestokunata riki subiykarachimun y chaynintakamam paganchik. Estado chayta cobrawanchik hinaspañataq chaywan pagan. Ñuqanchikqa ni cuentatapas hukunchikchu, chaynachiki, chaynachiki, chay nispalla ninchik riki aw. Y leykunata chayna riki ruwamunku ñuqanchikpa contrallanchikpi y paykunapa favorllanpi. Chaymi pasakuchkan wawqillaykuna panillaykuna. Entonces, kay Petroperúwanpas chaynam kachkan. Petroperúta wichqayta munachkanku, incluso chaypi chay directorio, directorio gobierno churan riki chay umakunata paykuna nichkan riki aw. Ya, fracasaronñam kay Petroperú wichqachun de una vista kay mama Boluarte. Mana wichqanqachu hinatinqa lliw debikurunqa, chay deudanta mana pagayta atinqachu. Anchaynamanta publicachkanku, chaynamanta rimarichkanku diferentes medios wawqillaykuna panillaykuna, diferentes medios. Entonces, qam ñuqanchik chayta permitinanchikchu? Na, ñuqanchikqa imaynapas haykaynapas kachun nichkanchik riki aw. Pero ichaqa gobierno ruwapuway, mañakuyniy kachkan yakuta ruwa, yaku huchachinapaq ruwapuway, saneamiento básico nisqanta ruwapuway, este carretera faltachkan ruwapuway, este municipio, alcalde ruwapuway, chaypaqmi suqa kusallaña kanchik aw. Mana alcalde cumplinchu promesanta, mana gobierno regional cumplinchu promesanta, mana cumplinchu, pero imaynatan cumplirun wawqillaykuna panillaykuna promesanta mana qullqi kaptinqa. Imaymanta chay qullqi chayamun? Chayamun riki gobierno centralmanta, y gobierno central mana chay qullqita riki astawanqa ima niswantaq mana suficientetachu riki hatallin aschallata, kamachallata, chay kamachallata mandamun llapa municipionchikkunaman, hinaptinmi ancha qullqi kanchu riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaynap mana kanchu, porque todo privado. suwapaq, suwaypaq, suwakunku llapa imankunatas qurin qullqi llapa riquezas peruana nisqanta, hinaspañataq únicamente imallatam chay impuesto, chay nada propina, chay canon, chay regales chaychakunallata qun wawqillakuna Estado. Y chaychallawan wawqichallay panchallay kay Estado mantenikun. Chaynam riki. Chaynapuni wawqillakuna pallaykuna pasakuchkan kay Perú suyunchikpi. Y ñuqanchik llaqta runa ni puñukuchkanchik. Llaqta runakuna mastaq chay al fondo hay sitio, Magali chaykunata qhawakuspanku sonsoy sonsoy. Chay chistekunata qhawakuspa chaypi divertikuspa chayllapaq servikunku. Protesta, claro, huk iskay cuenta hukuq protestan. Llamkakunayta, puñukunayta, kaynakunayta protestankichik nispa piñakunku. Ash vida, chaynam kachkan wawqichallay, panichallay kay asunto riki chaynapunim kakullachkan. Así que manam permitinanchikchu kay Petro Perú wichqakunanta wawqillaykuna. Porque yachaqninkuna nichkan fácil chay qhaway. Kay Perú suyuman ima empresakunata apamuchkan? Empresas chilenas. Chilepi kanchu nan kay petróleo? Mana kanchu. Gas kanchu? Mana kanchu. Pero imawantaq Chile rantikun? Perumanta apachkanku. Chay gasta, petróleota anchayta rantikuchkanku. Y chayta kutichimachkanchik precio preciowan. Ta pues, wawqillakuna pallaykuna, balón de gas. Haykataq Boliviapi nacionalizado, 13 soles. 13 soles. Y haykataq kay Perúpi, entre 50, 60, hasta más chan, depende, pues bajamuchkan 50 más, 50 y tanto, picos chayna, hasta 60 subichkan. Y 60 soleswanqa Boliviapi hayka balontañataq rantiwaq, iskay kimsata, iskayta, 13, 13, 24, 24, 48, ya tawa balón, pichqa balón tina, tawamanta hanayman, tawa balonmanta hanayman rantiwaq kay Perúpi chullalla balón rantinaykiwanqa Boliviapi. Boliviapi chayqa 13 soles nomás cuesta. Porque wakpiqa nacionalizasqa. Chay tayta Evo Morales que era nacionalizasqa, wataron antes. Antes kay gobierno Lucho imayna haykayna kaspapas mantenichkan chayta, mana rantikunchu. Pero kay Perúpiqa, Petro Perú, nichkan, rika Petro Perú baratonllapi rantichakuyta munan. No, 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 eso es competencia, malograwachkanchikmi kay Petro Perú preciopi rantikunanchikta, ganakunanchikta. Paykuna gananku wawqillakuna doble. Doble. Paykuna qullqi muntukuyllapi, huñukuyllapim tarikunku. Hinaspariki ñuqanchikkunatañataq munan riki chay munasqanku preciowan rantinanchikta. Petro Perú, aunque kay Perú suyupi precio kachkan, pero Petro Peruwanmi tumpa menoscha, pero igual. Kay maypitaq más cuestan? Perúpi. Hasta Chilepiraqmi más barato petróleo, gas wawqillaykuna. Chilepipas más baratoraqmi kay Perúmantaqa. ¿No? Pero Petro Perú riki competencia rurayta munan. Wichqawsunchik, wichqawsunchik manaña competencia kananpaq, hinaptinqa chay empresas privadas chay munasqankupi, munasqanku preciopi rantikamuwasunchik chay gas, chay petróleo, chay llapa imakunatapas. Chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Así que rikcharichik, rikcharichik. Chaynata riki chaynallataq, a ver kay Petro Perumanta nin rikaw. Pay nin, Federación Nacional, Federación Unidad Nacional del Petróleo y Energía, FENDUPE, chay tarikun riki Petro Perú ukupi, paykuna nichkan denunciakuchkanku, paykuna kay directorio nisqanja llullatam willawachkanchik, llullatam prensaman apamuchkan kay empresa remata regalanankurayku, ni siquiera remata, regalanankurayku, porque quiebrata ruwarunqaku hinaptinqa ma empresa mana valinqañachu. Manaña ni huk solpas valinqañachu. Hukaqninman ya, bueno, chaqay riki llapa propiedadninkuna, allpan chaykuna kachkan, ya, regalasaykiña, como precio propiedad es tan barato cuesta. Chaypi chanillanpiña rantikunqaku localninkunata chaykunallataña. Entonces, FENDUP, chaqaya, Federación Unidad Nacional de Petróleo y Energía de Trabajador, paykuna nichkan. A propósito, chay llullata, chay declaratoria fraguada nin, chay nikao, chay llullata, Apamuchkanku, churamuchkanku, imapaq? Ah, chay empresata regalaykunankupaq. Ni siquiera rantikunankupaq, sino regalaykunankupaq. Ah, kaypinchka la idea es privatizar Petro Perú. Ah, chayta umallichkan chaqaya Oliver Shock Prus, paymi chay Aero Perú nisqanta rantikurqa. Y chayta pitaq rimarimun, ana kaytaqa rimarimuchkan huk kaqnin kay gobierno chiqniqchu, Petro Perú chiqniq, no, no. Kaytaqa rimarimuchkan Federación, dirigente de la Federación de Unidad Nacional Petróleo y Energía chaypi llamkaqkuna. Pues kanmiki organizaciones sindicales sapa institucionpi, municipiokunapi, kay empresa Petro Perú-kupi, wakinkuna kanmiki. Claro, pues mana trabajarniyuq manam funcionanchu. Paykuna organizakunku hinaspa riki chay ukupi llamkanku siempre de acuerdo a la ley de federación o kayna huñunakuqkunapa leyninman hina riki wawqillakuna pallaykuna. Entonces, kachkanmi suficiente qullqinqa mantenikunanpaq, más bien potenciatam kay Perú suyunchikta kay Petro Perúqa apanman, pero como chay tayta Oliver Shack Preus payriki chay empresa liquidadora Aerolínea Bandera Perú, Aero Perú chayta rantikururqa, regalakururqa, pay yaykurun kunanqa uma a propósito imapaq kay Petro Perú wichqananpaq nispa denunciachkanku kay trabajadores de la empresa Petro Perú wawqillakuna pallaykuna. Kaqayriki de privatizaciones masivas nisqanta puntata rurarqaku. Kay refinería Pampilla chaqaya rantikusqa. Pero kunan chayta utilizachkanku chaqaya empresas privadas hinaspa qullqita luquchukuchkanku. Pipas purinchikmiki carrollawanña purinchik maymanpas chaymanpas, hasta yapukuchkanchikpas tractorllawanña. Y lliwmi utilizachkanchik chay petróleo, chay combustible nisqanchik, chay lubricante chaykunata wawqillakuna. Manachiki ñuqanchik rantichkanchikchu, pero viajaspanchik utilizachkanchik. Chay chofer rantin chay chaywan chay carro, chay máquina manejan o funcionan nisunchik, chay máquina funcionan, chaynintakama ñuqanchik utilizachkanchik, ves? Aunque chayta niku ninku rika, no directamente sino indirectamente, chayna riku wawqillakuna, panichallaykuna. Entonces, a ver, señores congresistas, kaykunata ama permitichikchu, chaypa akllasqa kachkankichik, pero mana confianchikchu chay congresistas fujimoristas nisqanpiqa, sino kachkanmi wakin congresistakuna rika, kay Perú llaqtanchik kuyaqkuna, paykunatam qayakunchik wawqillakuna, pallaykuna, ama chaykuna pasakunanta permitichikchu, qamkuna makichikpi kachkan. Permitirunkichik hinaptinqa ya qamkunachiki kankichik huchayuq riki chaykuna pasakunanpaq. Así está la cosa wawqillakuna pallaykuna. Chaynataq chaynallataq aunque kay kay asuntotaqa uraychaman churaykusunchik sobre Mark Zuckerberg nichu chaymanta. Vamos a poner más abajito, a ver. Vamos a poner otro. Kay pasakuchkan wawqillakuna pallaykuna. Mientras gobierno, empresa Petro Perú, yakunchikkunata, wakiqkuna faltachaqkunata, rantikuypi aguanakuchkanku, disimulawlla, mana cuentata qukuchkaptillanchik, llaqtanchikpiñataq delincuencia mirakuchkan. Kanchu ni plan Boluarte, ni plan Bukele, ni ima planpas kanchu, llumpay rimasqalla, tenemos plan Boluarte nispan yanqa rimakachanku, aw? Llaqta engañanallanpaq, y claro, ñuqa llaqta runaqa mana rimarinchikchu, engañachikunchik. Entonces, chaqaya delincuencia karun maypi, kay carretera Ayacucho Huancayo chaypi riku wawqillakuna pallaykuna, uyachukuwan tapakuykuspanku asaltarullanku carrokunata wawqichallay panichallay, entre la ruta Ayacucho Huancayo chaypi riku wawqillakuna pallaykuna chunka runapata llapa imachankutapas apakapun, celular, qullqi, billeteras, tarjetas, chaykunata wawqillakuna pallaykuna. Ima horata chayta ruranku? Más o menos 11 horasta riki kay tuta, kay miércoles punchawta, qayna punchaw wawqillakuna pallaykuna, qayna punchawpaq. Y chay carro sayananpaqñataq riki, ama kallpaspan pasarunanpaq rumikunata churarunku riki, hina munay, mana munay carroqa sayan riki, rumi wischunanpaq, chaykamañataq asaltante qispiykamun, anchaqa incluso pasaqirakunatapas llapiparunku imankunatapas wawqichallay panchallay. Chayna pasakullachkan, chaynam pasakullachkan ñanninchikkunapi, pero mana chayllachu astawanqa kunan kay Santa Rosa, paqarinmanta qallaykun Santa Rosa kunanmanta este víspera ya kay Huamangapi fiesta kachkan Santa Ana nisqanpi, kay Huascorapipas ya paqarinpaq preparakuchkankuña y barrio Santa Rosa distrito Vinchos igual kunan tuta riki ya kachkanku chamisu kañaypi preparakuypi, mientras chay pasakuchkan uklawkunamanñataq kay Ayacucho llaqta chaykunaman anchata parachaykamun sumaqllataña miskiriykaramun, allinmi allinmi pararimuchun ya masta pararimuchun kuchun kuchun llaqtan llaqtan ya imaynay kanqapas kay clima rikaw chaykunata qawachkasunchik hamuq hamuq punchawkunapi mana kunanqa chay clima nisqamanta rimasunchik, pero ichaqa llaqta runakuna kañakuypi kañakuypi chaqay Ocrospi kañakurunku wawqillaykuna pallaykuna kañakurunku hasta chaqay recreo nisqanpas lliw rupan chay wasichankunapas waqaywapi rupachkan localidad de Supaycancha distrito Ocros chaypim chay nina rawray ancha ancha nina rawray kakurullan hinaspas lliw llapa ima tarisqanta ruparullan wawqichaykuna pallaykuna hayparunsi hasta huk recreo campestre nisqanmanpas chaypipas chusachakuna karqa riki ichuchamanta chaykunatapas hayparullansi wawqillaykuna pallaykuna iskay runakunas lliw qiqipanku riki chay sachakuywan chaynataq 20 hectárea allpa wawqillaykuna pallaykuna kañasqa rikurin kay hatun nina rawraywan. Chayna pasakun wawqillaykuna Chumbes lawpi Ocros lawpi kayqa riki kay Huamán llaqtaman pertenecen wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki autoridadkunata mañakullachkanku hamuychik señores bomberos yanapallawayku kay nina ama chaypi nispa riki hayakamullanku chay localidad Supaycancha nisqan lawmanta chay llaqtamanta wawqichallay panichallay más de 20 hectáreas allpa kañas pero pipa huchanpi llaqtam riki chaypi chakrayuqmi riki huchayuq piraqma kañaykun riki tarpunaypaq kaynata llapa rastrojota llapa qurata kañaykusaq nispa kañaykullanku hinaptin vencerachikun riki wawqichallay panichallay mana chayllachu mana chayllachu kunan punchaw qayna punchaw ancha nina rawray kaqay huk nina rawraypas wak distrito Muruchuco wak distrito Chuschi lawpipas wawqillaykuna panichallaykuna incendio forestal nisqan karullan kay provincia Cangallo law chaypipas 10 hectárea nisqanta rupan llapa purun qurakunata sachakunata uywachakunatapas lliw ruparqarin wawqichallay panichallay. Ya, entonces kunan kay punchawkuna kañakuy punchaw kasqa chaymiki kay pararimutinqa ñuqa anchata kusirikuni chay para chaykamuchun lliwchata hinaspan ya chay nina rawraykunatapas ama chaykullachun chaywanqa manañam nina kañakuypas kanqañachu si llapa runata imachus pasanpas ya supapachkankuña kañakuymanta wawqillaykuna pallaykuna supapachkankuña kañaymanta kañaspaq kañaychik pero cuidaspayá pero yachanchik kay ninaqa riki uchuychalla aw uchuychalla uchuychaynaman hina cuentuchaman hinapas utaq chay watuchiman hinapas uchuychalla astawanqa pigaruspaqa manam pitapas maytapas respetarunchu kay ninaqa manam wawqillaykuna pallaykuna entonces kaqayqa riki aw kay Cusco lawpi igual wak Yunka lawpi maykunapiña chay nina rawray kakuchkanpas wawqillaykuna pallaykuna kañakuy tukuy hinastinpi chaymi kay alto urqunchikkunapas kachkan qusnillaña riki wawqillaykuna pallaykuna parachatam riki parachatam qayachkan aw icha mastachu kañanqaku para qayanapaq mana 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 manam kañakuyqa allinchu manamiki chay sanción nisqan kanchu chay Serfor nisqan chay este Ministerio de Agricultura nisqan mana chay diferentes instancias chaykunamiki mana llamkachkankuchu manataq fiscalía nisqan llamkachkanchu poder judicial nisqan llamkachkanchu porque paykuna llamkanman hinaptinqa ima pasarukunman anchay kañaqkunata hapiruspa huk iskayllata uchku wasipi tiyarachichunku anchayllapaqmi llapa runa mancharinanpaq pero kunankama mana pipas chay leykunata churankuchu riki aw kasuchikuyman hinaptin ima pasakuchkan anchaymiki llapa runa kañaypaq kañakuchkanku aw. Kaqaya kay Vinchos lawpipas, Vinchos lawpipas wawqichalay panchalay hayka nina rawrayñach karunpas. Ay, yanallañam chaypi wakpi kachkan, taksa kaspapas hatun kaspapas. Kikillanku kañaykun hinaspa mana atinkuchu chay nina rawray amachayta hinaspa auxilio, auxilio, incendio forestal nispa qayakamuyta qallarinku. Imapaqmi chay kañanku chay mana allin runakuna, porque chay mana allin runapa rurayninmi kay. Ah, nina rawray kachkan kay paqchaq alton lawchu wak law lawninchu chay mana paqchaq paqchaqchu sino mas wak lawraq kay Vinchos law Pericao chay Valle Vinchos ninchik chayna sutinchasqa chay chay alton lawkuna kachkan kay nina rawray chawpinpi ñaqa riki aw temprano chawpi punchawta kañakunmanku kasqa chakranta riki kañarqa hinaspa vencerachikun hinaspa amachaq yaykuykullan ya amachanankamaqa kayla wakla rupakamuyta qallaykun y tarrilawman mismirikurqa kay nina rawray wawqichallay panichallay. Hinallaraq rupachka imayna porque kutimunaykamaqa hinallaraqmi rupachkarqa astawanraqmi wayracha pukuchaykaramun hinaspa pukuchaykarawspaqa riki ninata apurawchallaman siqaykarachin kay lawman wak lawman riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari ma rimari kay programallanchikpi. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna kay Mollepata lawpi Mollepata lawpi tarikullanku mana yakuyuq imaynanpi chay qaqa riki kay chimpana qaqakuna ripuy karamun hinaspa chay tubokunatapas aparqarin waklawmanpas richkanñami yaku pero ichaqa chay qaqa waqtami kachkan kay riki waklawman chimpana chay purakuti wayqu hanankuna riki anchayta riki chay qaqa ripuykuspan aparun tubokunata yaku tubokunata tinsi riki qayna punchawmanta chawpi punchawmanta mana yakuyuq kachkanku chaysi riki EPSASA apachkan yakuta camión cisterna nisqanpi pero tantollay tanto runaman huk chuya haypachichkanpas cada ratos astachkan wawqillaykuna panillaykuna nichkanku kayqa llumpay gravicham porque chay tubokunaqa sasa allichaymi kachkan waqta kasqanrayku qaqa kasqanrayku manam facilchallachu. Está nada fácil de solucionar nispa riki willachikamullanku chay qaqa sullmaspan wichispan yachayta rurarullan riki nispan kunanqa pachaknintin waranqantin runakuna ayllukuna mana yakuyuq tarikullachkanku wak Mollepata lawpi wawqillaykuna pallaykuna aunque seda Ayacucho llamkaykullachkan chay carro cisterna nisqanta mandachkan yakuyuqta pero mana suficientechu wawqillaykuna pallaykuna aunque seda nichkan apuraman llamkaykusaqku hinaspam kay yaku purinanta riki tapaykullasunchik chay tukukusqanta chay raqrasqanta chay parchaykullasun hinaptinqa ya normalizakunqaña nispa rimallachkan pero haykapiraqya haykapiraqya si iskay punchawña mana yakuyuq tarikullachkanku wawqichallay panichallay mari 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 mari. Kay Callao lawpis wawqichallay panichallay Callao lawpis riki wawqichallay panichallay huk dirigente de la Asociación Residente Santa Rosa riki wañukullanman kasqa imaynanpi discutinman karqa riki municipal Callaopi chaynata riki kay serenazgo ninkuchu paykunawan parlachkaspa discutichkaspa como kay llaqtapa sutin riki chay barriopa riki Santa Rosa y paqarin riki Santa Rosa y kunan riki víspera ampaykuna riki preparakusqaku raypin rayminankupaq incluso invitasqaku riki autoridadkunatapas kay campañakuna ruwanankupaq pero ichaqa municipalidad del Callao si chayaron hinaspa nin ankaypi ñuqayku rurasaqku chay actividadniykuta por aniversario del de Santa Rosa nispa wawqillaykuna pallaykuna. Municipalidad provincial Callaomanta chayaron y chaypi discutichkaspan wañukullanman karqa. porque ya kay barrio chayaykuchkan riki 40 watanman, 40 años de aniversario de Ciudad Satélite Santa Rosa nispa riki rimayachkanku y llapan Santa Rosakunapi miki maypipas chaypipas llaqtanchikkunapi Santa Rosakuna kachkanmi riki o taytacha mamachakunapas paqarin raymi kunan qallarin riki wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, chaysi riki pasakullasqa kay Parque Rosendal nisqanpi kay barrio o urbanización Santa Rosa nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki preparativos karqa riki por conmemoración de 40 años de aniversario de Ciudad Satélite Santa Rosa. Chaypi riki kay wiraqucha discutichkarqa chay policías municipales nisqankunata, municipiopi llamkaqkunata, hinaspa nirqa riki kaypiqa permisoyuqmi gobierno regional de Callao paykunam permisota qumuwanku nispa riki definikullasqaku. Chaypitaq kay wiraqucha kay wiraqucha Eric Cornejo Alay discutisqa riki ancha anchata chay policiakunata, chay policías municipales, chay serenazgo nisqankunata wañuyniykuwanmi kaykunata wakunata ruwankichik nispachiki nirqa riki pe ichiqaptapuni wañukullarqa por paro cardíaco. Hasta piñakuy rabiakuypas manam valinñachu kunan punchawkunaqa wawqillaykuna panchallaykuna faciltañam riki ripukuqa ripukuchkan kayna kasukunapi pero payta riki chay infarto nisqan qurusqa imaynam wañukun chayqa nichkanchik wañukullasqa infarto nisqan imataq chayqa mamallay mama nichkankipas taytachallay chayta nispa astawanqa sunquchallansi riki sayarunman kasqa. Chaysiki chay ratolla chay vecinokuna wakiqkuna auxiliasqaku astawanqa municipio serenazgo nada para auxiliar auxiliasqakuchu wawqillaykuna pallaykuna astawan qhawakusqaku. Y ya paqwaymanta reacción kaqay ciertomi kasqa nispa incluso nirqaku llullakuchkanmi nisparaq rikaw pero saykuspa riki ima niswantaq ni chaypi ni municipiopas serenazgopas aparqachu sino chaypi llaqtakunalla atenderqa riki kirisqata. Kirisqa riki nanaywan enfermedad ninchik riki chaywan y wañukullasqa riki wawqillaykuna pallaykuna y kunanñataq riki nichkan riki chay municipio kaqkunata alcaldita nichkan riki paganaykichikmi chaninta kay runa wañukusqanmanta nispa riki pero ichaqa municipalidad Callao, municipalidad provincial Callao mana ima rimaytapas hurqurimuchkararaqchu riki seguramente más tarde paqarinpaq riki kakullachkanqa. Incluso chay discusionpis tarikullanman karqa pi trabajador del a ver estaría a ver ancha asociación nisqansi riki kay gobierno regional Callao nisqanwan riki chay actividadkunata ruwarqaku. A ver, kaypinchika trabajador del GORE se encontraba en el lugar instalando carpas. Todos los estrados ya estaban colocados. Chay hawaman desarmachispan tapukachakuspan kaypi mas aclaraspa riki chayarunku chay dirigenteñataq ñam kayqa acordasqaña permisoyuqmi kaniku nispa discutillarqa riki. Kaypitaq chaytam qunqachkasanchik riki tarikullarqa regidor o regidora Luz Sánchez, gerente del municipio provincial Pedro Zapata, efectivos serenazgos y la Policía Nacional Perú. Paynintikuna riki chaypi tarikullarqaku kay wiraquchata discutispanku. Payñataq chiki rabianwan contestakurqapas o imay pasakurqapas imaya pasakurqapas imaynanpi chay sunquchan chayarurqapas. Ancha ancha rabiachikakullarqa riki ancha ancha rabia wawqillaykuna pallaykuna. A ver imaynata niswanchik kunan llaqtanchik barrio Santa Rosapi kachkan riki. Raymi preparativo rikaw, igual wakpipas rikaw. Porque Santa Rosakunaqa ñaqa nisqaypi hinapas festejakullachkanku-ya. Mas rimari, mas rimari, wawqillaykuna panichay, mas rimari, Ruth Luque va todo con todo para derogar la ley 32-108. Y chaynallataq kay tayta Javier Arévalo riki nin, ñuqaqa manam jefenchu kani llapa juezkunapaqqa. Ñuqaqa kaypi a ver, Ruth Luque va por todo por derogar la ley 32-108. Y ninriki ñuqa manam jefenchu kani llapa militarkunapaqqa. Mana jefenchu kani juezkunapaqqa. Mana jefenchu kani fiscalkunapaqqa. Claro, pues. Jueces autónomo kanan manami controlasqachu wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana jefenchu kanki, aquí kaypiqa una crítica para Javier Arévalo. Ima niswantaq. Si bien cierto mana jefechu kanki, simplemente alto mando. Aw. Pero ichaqa mana que ima niswantaq kaypi, a ver. Vamos a aclarar. Kachkan riki huk ley 32-108. Chay ley benefician kay crimen organizado nisqanta, chay suwakunata, mana allinkunata. Y chaypaq kachkan riki jueces, fiscales, principalmente jueces. Fiscalpas, rikaw, fiscalpas presidente chaykunan. Chay documentota, chay denunciakunata y juezkunañataq riki chayman hina uyarisqankum hina chay sentencia nisqanta qun rikaw, chaymanta rimachkan. Imaynanpitaq kaykuna kachkan kay rimay nisunchik. Kachkan riki, porque Congresomiki apromochkan leykunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki nin kachun ya huk entidad fiscalizadora de este Poder Judicial y Ministerio Público. Ñuqayku chayta controlasaqku juezkunata, fiscalkunata. Y chaymantam rimachkanku wakiqkuna chayqa anticonstitucional. Aunque ya constitución modificasqaña kachun antiético. Wawqichallay, panchallay. Bien, a ver, más rimaykakullachkanraqchu. A ver, vamos a seguir analizando. Bueno, kachkan noticia internacional nisqankunallaña, más bien chaytaq churakusunchik riki hamuq programapaqña riki wawqichallay, panchallay. Chaynaqa riki tukupayninman chaykullanchik, tardeyaykamunchik, llumpayñachus tardeyaman rikurirun, pampachaykullanchik ya. Pero chaqay lluqsiykamullachkanchik riki a través de internet, a través de redes sociales. Rimariyninchik chaykamullan wasillaykiman, llaqta challaykiman.